Konyak manu ase. Aro moi toh bishi dukh te thakise. Poila 2023, 24 te theng biya hoi kena operation kurina bhal howa piche te bi gao toh thik thaka nai, moi hodai hospital, hospital te birai thakise. Etu piche te moi 25 October, November ena te aro bi theng bika shuru hoise. Etu piche te moi first te fasting ja nai, age te hospital jaise. Tin bar ja time te ani na dawai khaile bi eku action nai. Etu para moi toh biya, biya, biya hoi thakise. Piche te eneka koile para ekta baba ke phone kurise, hoile bi tai koise, fasting lobi, fasting lowa piche te bhal hobo koise. Etu nisna yate prayer home te ahina 3 din lowa piche te jani jani na bhat khaile bi takot pa nai, aro pani khaile bi eku takot pa nai. Family khan para koi, bhat thik thak khabi, takot pabo nimite pani khabi na koi. Khaile bi moi la mon te kot te jaise najane. Hoile bi fasting lowa time te toh pani tak bi nakhai na roise. Fasting 3 din lowa piche te moi toh ekdam aram pai kena theng bi khuli jaise, aro kotha bi jo ba kobo parise. Eneka hoina sob bimar bhal hoi jaise. Etu piche moi biswas pa yate eneka kiman din ahise, eneka moi Friday din te ahibo ena kurina, etia aro aram aram paina moi toh bishi takot eneka pai kena ase, etu nisna. Moi ke bimar howa nisna theng bandi kena, aro theng te bandi kena, aro pet bandibo, suku te effect hoi jai. Eneka bimar bishi thakibo. Etu khan khali hospital te, dawai te, poisa nimite tension naloi na. Moi first te operation kura bi poisa toh lakh lakh lai operation kurise. Hoile bi dui bar eneka bimar hoile toh moi toh kot jabo na koina bishi mon dukh te thakise moi. Mon dukh pa bi aro bimar toh bishi hoi jai na thakise. Etia 1 toka bi naphelai na moi prayer home te jai na fasting loisile. Eneka hapta tak bi, moina tak bi naloi kena, 3 din piche te moi eneka bhal hoi jaise etu. Mon chutu nokuri na, kun kun bimar hoi na ena thakise koile bi, ghor te boile toh tapon mon dukh hoi jai, poisa he bhabna kore, moi hospital ja time te poisa toh kot pa bisaribo. Naam likha tak bi napare, moi khan nisna hajira kura manu khan toh. Etu nisna bishi poisa bhabna kuri na, poisa nai, poisa loi kena jaile doctor sabo, khali etu he bhabna kore. Hoile bi sob bhal pa bujise koile toh, first hospital jai kena hoile bi aro bimar bishi biya bi dhuri jai. Etu khan hunile aro tension toh dangor hoi jai. Etu bishi eneka hoi jai etu para. Moi nisna eneka la bimar bi bishi thakibo, moi ekla ke nohoi na. Etu first te bimar napai kena nohoi na, poisa nimite bishi tension hoi na thaka khan toh. First nijor la osor te thaka prayer home hoile bi, yate hoile bi, ahi kena sob manu eneka fasting lobi. Biswas kuribi etu ke, jani jani na 1 toka bi naphelai na moi la bimar bi eneka bhal hoise. Etia bi moi ke eneka la bimar dukh nahibo nimite, moi khan la family te eneka bandi na nathakibo nimite, sob manu para prarthana para modot kuri dibi moi ke bi. Aji yate Bongnyo olop ahibi de. Tai bishi dukh pai thakishe. Aji tai Harvest Prayer Home te prayer and fasting loi kena Saitan ke sorom khelai di kena, tai ke diktar kurina, tai ke bandi kena thaka, etu Saitan atma ke tai fight kuri kena tai prayer and fasting loa time te tai ke theng te bandi kena, tai ke hili bole napare kena bimar hoi kena thaka tu mane Jisu Krista morom para tai changai paise, healing paise. Isor ke thanks dibole laga ekta ase. Etu karne moi jun etu testimony dia tu mane prithibi manu khan, apni khan sob para bi mane dawai logote khitai kena ja time te, Bible te sa time te, bishi bhag tu mane Jisu para apni dawai ghor te iman jai, bhal nai, hoile bi Jisu laga naam te koi kena Jisu laga naam te tai healing dia, changai dia, etu dikha ase. Etu karne sob manu ami khan Jisu ke biswas kurile ena bhal hobo de. Etu karne yate Bongnyo tai bhal howa nisna ami khan bi bhal hobole mon ase naki? Ami bimar howa, dukh howa time te, poisa nathaka time te, hospital te jai kena, hospital te jabole poisa nai koile tu Jisu Krista ke bisaribi de koi kena etu moi etu testimony di ase. Etu testimony kiman manu para hunise, sob manu ke blessing dibo. God bless you all.